Kwonka Katooma, aba Katooma. Mukuru w'eihanga rya Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni okurabira omuri Kiconco Flora orikumuhorereza kandi orikukora omu State House aha by'amataka yaaragiira abatwire nibeetera orushozi rwa Kyazaire nangwa n'ezindi nshozi zoona okweterera Rushenyi na Ntungamo okushazamu ebyapa kandi emishozi egi ekagarurwa omu mikono y'abataka. Nk'oku baatushoboororera abaagamba, hariho ebyapa ebiri omu maziina ga associations nainga groups kandi hariho ebyapa ebiri omu maziina g'omuntu kinoomu, tikwo? Ebyapa byona nituza kugira tuta? Kubishazamu kandi process twagiziire. Abataka baayereka okushemererwa barikusiima Purezidenti Museveni ahabw'okubashumbuusha. Magingo omuhanda gwa Kayonza nigutambura gye kandi n'ababaire nibagira ngu bakagura eitaka eriizooba Museveni yaabishazamu yaagira ngu eitaka n'eryaitu hatakugira owaatugambaho. Baashoboorora embeera ei batwire nibarabamu barikuhiganisibwa abaatwire bahambire eitaka eri. Buri izooba ngyenda emigongo bakishanga ente, ababaire nibagira ngu emigongo bakagigura etari yaabo bakaba bazitema bazaata amaisho. Emishango eri omu kooti tukabwine eky'okutuyamba nitushaba ngu batuyambe. Orikujwekyera abanyarushenyi omu ishengyero kandi osindikiriize enshonga egi yashaba gavumenti okushumbusha abantu aba abakozire ebyapa by'eitaka eri okutunga oburinganiza. Ninshaba ngu na bariya nabo abaine ekyapa otugirire oku watugirira otugambirire Purezidenti nabo ako kasente kakye aku baatairemu agire oku yaakabagarurira. Waareeba? Abantu 27 bakakwata omugongo gwa Gwayi opposite na Satellite baguteera emiti hati gwona bagumazire oti twine ah'okuta ente tizatandika kuzita omu nguuto ekiraabe kibe bakaija bankwata bankoma tinkumanya bakagira ngu ku ndashobora kugamba ahari ekyo kintu nibabaasa kunyita. Kwonka bo abarikujunaanwa baashoboorora ngu eitaka bakaritunga omu mateeka okuruga omu gavumenti. Turikushaba tukatandikira LC one tukatandikira LC one zoona ezirikwetoroora orushozi kutwarugire aho twija Twaza hanuya aha gomborora. Ab'akakiiko aka Land Board ak'egomborora katusayiningira ngu tugumizemu. Kwonka mbwenu ku twahikize obugingo aba bakishorooza sente ziri ez'okuhika kuriya ntebe kwihayo ekyapa zigurira omu muhanda zigurira omu muhanda kuhitsya obu tugize tukatoorana ou tutooraine akaija akagira ata Akareeta ekyapa. Ekyapa tibarakiibire nk'oku orikura ngu ngu kyangire ki. Flora Kiconco owajwekyera Purezidenti yahamya ku Purezidenti yaraganiise ku nibaija kushumbuusha abo boona abakwatsirweho ah'eitaka eri. Kandi turiyo nitukora n'abu kirikukwataho, offices ezi kirikukwataho, kwiha abari omu bihome kubaasa kubagira bata? Kubaihamu. Ahabw'okuba bari omu bihome ahabw'enki? Ahabw'eitaka. So enshonga y'eitaka eriizooba Tugikomye, buri omwe ogyende akozese omushozi gwawe nk'oku orikugira ota. Yaamanyisa abantu ku Purezidenti Museveni ashabire kutandikaho ebibiina by'ekyaro okukuuma eitaka eri. Imwe bakama b'emigongo egyo, kubaasa kuza omu associations ezi turikweta communal land associations, kuba registeringa omu associations ezo, tukaziregisteringa ninga tukazihandiikisa, yaaba muri abantu igana, amateeka nigaikiriza abantu igana kuba omu nki? Omu association. Bwanyima y'okugonjoora enshonga egi, Kiconco yaaraganisa ku Purezidenti Museveni naija kushumbusha abafeereirwe sente zaabo omu kuza omu kooti. Amakuru aga gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayali West.